tal estamos? Soy Juan Rafael, chicos, bienvenidos a un nuevo video, bienvenidos a un nuevo video de exploración. Yo estoy aquí con mi bebé, que es la que está grabando en un bosque. Sí, ahí ven el bosque. Por afuera es muy lindo, sí, todo. Pero cuando entras, esto ya te empieza. Aquí ya parece como que se va a aparecer un bendito éxito y te va a reventar la nieve. Chicos, por allá no hay nada. Yo ya he venido por aquí unas 3 o 3 veces para ver qué está pasando, para ver qué pasaba. A ver, algo. Por allí se ve que habían unas viejas escaleras. Por allí continúa. Todo está muy miedoso. Salgamos por aquí. Vamos a salir. Pude haber puesto un Sonic junto a Exa por aquí en el parque, pero ya, por aquí no hay paso. Tenemos que volver, mami. Tenemos que volver. Rápido. No corras, mi amor, porque no puedo correr. Puedo haber puesto ahí imágenes. Baja por este lado, para que salgamos. Esto yo no lo preparé. Esto, creo que estábamos de viaje y queríamos hacer un picnic. Buscábamos un buen lugar para comer y nos topamos con esto. Con este bendito bosque que parece mosquito. ¡Ey! Y hasta aquí Juanra. el video. Si quieren ver alguna cosa más sobre algo como así exploración, lugares tenebrosos y todo eso, suscríbanse y denle like. 25 likes para una segunda parte.